Jesi ti iz Ljubljane? A? Znači Janez. Janez, ja. Dobro, nije to ništa strašno. Nismo primitivci, čilamo na službu, kontamo na biznis. Me? Jože Lundar Bohinc. To je pitanje, hoće li naše dijete imati šta da jede ili neće imati šta da jede u budućnosti. A ja sam počeo! Zvio enga tko Jumbo Jetta. Pej domov kosilo je na mizi. Ne grem! Tebi se sad namjesti da postaneš čovjek i ti se nešto kurčiš. Pa glava me gledaj kad ti govorim pička ti materna. Pička ti, materna! Aco! To smo tebe i tvoga fotra. I ti ja kličem jako živi. Aco, ti boš me! A gdje ste god? Boš me, tu ti piso! Jebi ga, kad nisi htio biti sportista, budi seljak. Ali se meni s onim bilmezima nećeš družiti. Nisu ovo Titina vremena. Kad se moglo i zajebavati i dobro živjeti.